Diah Tantri waged pisan masatua. Inggih, mawit sangkaning kalintang waged, pradnyan wiakti Ni Diah Tantri punika masatua. Nyusep ring anggon repati. Mawit sangkaning kaluihan kapradnyanan Ni Diah Tantri macarita, prasida nuek nyusup ring ulun angen Ida Sang Prabu. Saking awit punika Mawastu raris ngawit saking pidabdabe punika. Ical kayun I Dursila. Mawasana ical punika pakayunan Idane sane nenten patut, musna nika sakancaning parisolah Ida sane kalintang Dursila punika. Tan kantun ngulurin semara. Asapunika naler Ida Sang Prabu Jagat Petali nenten ja kantun malih anggan Idane maseneng-senengan ring anak istri, nenten malih Ida ngulurin semarane. Tutur carita Wantah mawit saking carita tutur-tutur punika sane kalintang luih mautama. Anggen Ida suluh uring. Wantah punika sane anggen Ida Sang Prabu, anggen sepat siku-siku, anggen sesuluh ri sajeroning kauripan. Sapunika katur Diah Tantri carita. Inggih, ida dane para pamiarsa sinareng sami, asapunika sampun aturang titiang mungguing carita Ni Diah Tantri. Mugi ledang sareng sami. Napi luir sane sampun pisuguhang titiang, sane sampun aturang titiang iwau, mogi prasida ngawiledang pakayunan ida dane sareng sami. Ngambil suksman carita. Inganan juru tembang utawi juru pangartos banget titiang lungsur agung pangampura, nanging sané kautamayang wantah ja suksman caritané. Nganggén suluh kauripan. Daging kaluihan carita Ni Diah Tantri puniki mangda wénten anggén sesuluh, rikalané maurip iriki ring jagat sekalané. Pradé wénten iwang nguri. Nanging yan pét pradéné wénten iwang antuk titiang nembangang, yaning wénten iwang antuk titiang ngartosin puniki. Ampura titiang Antuk kawimudan titiang sareng kekalih, sang sané matembang rauhing sang sané ngartos puniki banget nglungsur agung pangampura. Sinabantu Parama Santi. Nanging banget titiang ngaptiang napi luir sané sampun aturang titiang iwau, mogi prasida nagingin pangarsan Ida Dané sareng sami. Inggih wantah asapunika prasida antuk titiang aturang. Pinaka wasanané ngatur titiang, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Rakyat Tingkep. Iya.